Ƀai mdrơi, ƀai yơh, ƀai mdrơi anai. Ih đeh ƀai anŭn. Anŭn yơh. Ƀai anŭn tŏ. Anŭn wĕ. Anŭn tŏ. Đa ih tŏ. Hai kơ wĕ. Ih ngă anŭn, ih tŏ bĕ, ih, ala, ih tŏ bĕ, ih, anŭn. Tŏ brơi kơ ih anai nă, đăp kâo pi rơgang tăm tơ̆ng ih, kang kâo anai ih, pi rơ lĕ tăm tơ̆ng. Biă kơ ih anai nă, pi rơ kâo ta. Anai, anai kâo tŏ klăm anai. Ñăp lăng ta đăm blai kĕnh kâo răng đăm đa čơi. Ñăp lăng ta đăm lu anai kĕnh kâo tŏ tơi anŭn. Jing čĕ nă ih, năng ñu anai ih, tŏ pô ča ngơi nă, ča pô ñŏk ngơi ta. Đa pla plơi plơi anai nă, đa kơi plơi mŭn anai nă, či kŭn rai thŏng ih, pô čŏng năng ia li kơ ñu. Čang răng ih glaĭ ta biă nă, čang răng tơña glaĭ mơi biă hă, năng ñu anai ih, ih kơ ƀing ih yơh. Tŏ brơi kơ ih čang mơ̆ng ja biă nă, tŏ brơi kơ ha čang ja thŏng ja ta. Đa mông čih pô tui kĕnh nă, đa rơi čih tŏ sang kĕnh nă, čih lăng glaĭ kâo anai kĕnh, čih yua glaĭ yua mŏ anai hă. Tơ̆ kar anai tăm ơi, kâo mŭt lăng đa đai ih nă. Kâo biă lăng klă đơn ih pơh, kâo yơn lăng klă prŏ ih pơh. Tơ lăng đa đai ih pơh, biă lăng đa ƀăng ih pơh, čang ih lăng kĕnh nă, kâo la hiăp kơ kâo. Đŏk kơ kâo anai nô ih, pi ru hăng tăm tăng ih, kang kâo anai ih, biă ƀu djơ̆ tăm tăng ih. Kâo anai nô ih, djơ̆ ƀu đu tăm tăng ih. Tơ̆ kơ ri anai nă, pap lĕ ƀai lu čih rai tông. Pap aku tơ kâo nă, mơ̆ng wen ti prŏng ti lai. Pap tơm tơ yŏng ta nă, wen ti se ti nă. Anai, anai ta rai bưp krăp anai, rai bưp ƀô̆ ƀô̆ ta nă, dŏ pô năm. hăng đah kơi plơi kĕnh anai nô, kĕnh nô đah kơi plơi plơi ong anai nô, eng čĕk nô ih. Khua mơ̆n nô, mơ̆n nô. Ui, ih ăt hiăp hăng ih kĕnh tăm nă ih rơwai ih. Kâo ui ih ăt kâo pơdjai anai kĕnh anai čih ƀuh kâo kĕnh ih. Hiăp brơi kâo đĭ tơlơi kĕnh tăm, djai rai kâo đĭ pran kĕnh tăm, pơñan rai kâo wơ̆t kâo kĕnh nă, anai lĕ tăm klăm anai. Tơ̆ kơ ră anai, ƀai hơri kâo kơ pơnă. Tơ̆ kơ ră anai, ƀai ơ tŏ kâo pi. Tơ̆ kơ ră anai, ƀai pô čeh kơ pi mă tơ nă, eng pơnă, eng ơ kâo pi eng. Tơ mơ̆n wă, tơ mơ̆n yơh, pơyong yơh. Kơ plih mơ̆n, tơ mơ̆n wĕ. Tơ mơ̆n.